Kachishat akha khami sāuga. Aja Easter zimiksho hili Sunday school maleira kha mashun pung 12 li laa khangahān leira. Chieina Easter wui ringkaphā eina ngalemda rāzangser khavai katongali welcome kasāna. Hieina ngasoda aruichang ishi ngathor shong sunrise wui service li mi tharāda chet mi ngateilaga arui service haophoklaga athum ready kahaina. Athum ready wui certificate hi shimkhurnaobingla khanganāmilu, service wui chichangli khuilaga ungmilaplu, maningakha birthday haipamlaga thāda misplace sākahai ningvai chieina, ichichāwui chapra, ichichāna kha khuimilu kaji hi theingasakngai. Career Pathfinder na lairik hithāda chihorālei. Ishi Tangkhulnao class 12 kuphailaga college ayar khaleili shoktamkida khaleibingwui vang CUET, Common University Entrance Test li zangkhavai special coaching hi Career Pathfinder na ngarānmida khaleina. Chieina hili courses mida khalei hi. CUET is conducted by the National Testing Agency. It standardizes the admission process across universities, replacing multiple individual entrance test exam patterns. CUET UG undergraduate typically includes Section 1, languages, that is English, Hindi, regional languages. Section 2, domain subjects based on class 12 subjects, that is physics, economics, history. Section 3, general test, general knowledge, current affairs, reasoning, quantitative aptitude. Mode, computer-based test. An important timeline, approximately every year. Exam atamna May and June. Results, July. CUET scores are accepted by central universities like Delhi University, JNU, Banaras Hindu University, and State University and many deemed universities. Why is it important? One exam for multiple universities reduces dependence on class 12 board marks, fair and standardized evaluation. Hi maramli chungmeida theikhangai leiakha church wui office li ngasungmipaira, ningshilākra. Khrista maringshok haisāsi kaja, ithumna hāngkashok pao hi aremana, kala nathumwui shitkasang eina tangda aremana. Ringkaphā ringkhami ngathor hili rāzangkahaiya nathum saikorali Varivarāwui sokhami ngasāranu, kala Varivarāwui ningyāng ngasāranu. Arui ngathor hi ishi Phungyo Church staff na program hi singmida khaleina. Ithumwui program hi marong marong zatda khavai sāsa. Ithum haokaphok laali hymn number 359 sāra, kala haokaphok seihā hi ishiwui Associate Pastor Seth Huina sāmira. Chiwui thichanli Pastor wui atam leira. Ithum saikorana ningkālaga hymn number 359 sāra. Yarui pamose. Seihā sāsa. Thimilaga ringluikahaiya Jishu, nawui leikashi hakmakhā khailāka. Nawui leishi khamiya lungli leiman saikora rummikahai china maram sāda ithum mirin kathar samkaphangna. Chiwui vang ningshiya, ningshida malammana. Arui ngathor nawui zimiksholi, nawui atamli, nawui pungli, nawui sāngasak khangai pam chili, nawui ot sākapai chipamlila, ithum rāda khalei atam hili, nawui leikashi lungli lummiserhailaga, ithumli kachihān chipemmida khalei zimiksho atam hitharan, ithum thāda rālaga, thāda maungngaila, kha ithumna khuiphungda khalei, mathāda khalei chipa chi hailaga, nana mida khalei mathākhamei chi khuiphunghaowa da, ithumwui shitkasang chipemkakhui atam sākhavai Proho Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Khristawui mingli. Hallelujah. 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 Happy Easter. Jishu Khrista ringluira kho, ringchingda lei kho, mathumlaisa. Ithumli mahorhailākmana. We are glad to have Sohail and Julia and a nephew and a niece here this morning in our Easter worship service. Thank you so much for coming. Will you just stand once and just turn around so that we can see all of you? Sure. Sure. USA Rainbow. Hi, Jonathan, service ya, pilot ya. Zinghong zingram pilot sālala, zingram so time. Breiwui iramna, iram nok tene mai. Us who are celebrating your birthdays this month, April, will you all please stand up? We are going to pray for you. Cho, April, kachāng, kapharā, birthday, kapharā zimiksho mayonda khalei saikora ningkar cho, seihā sāmi. La, da. Afro, chi, khangraisa. Mama. All right. So we'll sing happy birthday in Tangkhul. Okay, and we'll pray for those who are celebrating their birthdays this month. Joe. Bible verse akha pāga. Laa 24, Psalm 20, verse 4. Ana nawui ningkachāng mayāmiranu, kala nawui khangarān kakahao saikora ungshungmiranu. That will be our prayer for all of you. Nathumwui vang chiwui vang seihā sāmilu. May your wishes, your desires be fulfilled by Him, God, the creator of the universe. And that's what we are going to pray for you guys. Chiwui vang seihā sāmilu, seihā sāsa. Let's pray. Sokhamiya, reikhamataiya, kasā Avā Varivara, nali ningshishihai, aja zimiksho, Easter Sunday khamayong, Proho Jishu Khristana kathili yuihaida, chipili yuihaida, moreili yuihaida, chikhurli yuihaida, Proho ithum ringphāda nali masotmida khalei zimiksho hili, nawui naongarā, April kachāng, kapharā zimiksho mayonda khalei nganingkāda Proho ithum nali ningkashi masot khamiya ngasoda, nawui sokhami chila athumli kachungkha tārormilu, athumna kakahao ningkachāng, khangarān saikora Varivara nana somida ungshungranu da ithum khokkha sāda seihā sāda lei. Nawui sokhami pomida lei. Proho ningshiya athumwui mirinli, Proho nana sāvaimida, nawui naongarā avava sāda, shimkhurwui naongalāva, naomayara, avāva, ava sāda kala church lila, Proho, nawui otram khangatha akha sāda, shangnao ramnao khongnai luisailila Varivara nana sāvaimira da, nana shichinmikahai athumli nana sāvaimida khalei saikora chi, chiwui vang ithum ningshiya. Nana athumli okathui hili nawui pāngkhem avava sāda, Khristawui manga eina Khristali zangda kaphā ot chi sākhavai Proho nana semkahaina, nawui zakyuikhuida. Chiwui aman kasak chi theida athum avavana thang kachida, nali yangkāda, Khristawui mayangda ringchingranu, athumli phasāla phāngasakmilu, kathem thangkhameila ngarumsangmilu, athumwui manglā rinlila makhunlāk eina, ningtonglāk eina Khristali otram khangatha, khokharuma, yarkhok lākhok avava sāngasakmilu, athumwui manga eina ithum saikoralila, shimkhur athei asā saikoralila sokhami kachungkha zivāranu, tāshungmilu. Athum avavali nawui sāvaimilāklu. Okpailāk kahaiya mirin chi nana ringngasakmilu, athei khamatheiya mirin chi nana ringngasakmilu. Nawui ming tekmateikhavai, namai kākhavai saikora hi Jishuwui mingli ningshida masotmida seihā sāna. Amen. Cho pammilu, ningshinaiakha. Aja hi ishi staff li kashok kazang leihaoda, aja shokki kaji farewell ishi kathum leidalei ko. Chieina ina hokha nathum kāmi. We are going to bid farewell to some of our staffs. Three of them are there. Kathum da, Songanot Rileng, sound and electrical, electrician, Yarthotmi Rumthao, runner, peon, and Soshan Chipang, caretaker. Songanot hi zingkum 23 shida lāngda otram ngasāhaina. Yarthotmi zingkum 10 lāngda. Kala Soshan zingkum 2 shida kharā leila, zingkum 2. Soshan hi Avāva kānthui kahaina avāvawui mahut ana sāra jiko. Da, nathumli ningshinai. Thāda ina nathum yangshihai ko. Ithum kasik kasā chungkha phunglaga, otram ngasāhaina, athum avāvana, Varivarāwui pāngthem avāva sāda, Khristawui athishurda, Khristawui rao avāva sāda, somikahai lungli, kasā yang, pangshap yang, katonga shichinlaga, otram ngasāmikahai chi ningshi ko. Kha, chieina iwui mikumowui church, ithum mikumo, ningshi chi. Kha Varivarāna, chieina kharing yang ko. Chieina okathui hili, thāda ringlaga theingasakngai, aja eina katang maningmana, kha nathumna church li, Khristawui maiyangda otram ngathāmikahai chi aremma sāranu ko. Athei matheilākra. Kala, hiwui eina, nathumli Varivarāna aruila apam mathāmeida, makhanlākla, awui sāvaimira, shichinmira, chili, ithum shitkasang kachihānna. Varena somiranu, ningshishihai ko. Seihā sāsa. Kasā Akhavā, reikhamataiya Varivarā nali ningshilāka. Ishi Phungyo Baptist Church wui wungram semkakāli, Varivarā nana nawui rao otpam ngateiteidali hokhui kapangkhuilaga chipammi. Kala nawui ngachonkhamiwui lungli ot mangāla, ot sāngarumda kachungkha khui. Chiwuivang ningshi ko, aja zimiksho, Proho nana retsangmi kahaiwui lungli songanot rule. Zingkum 23 years, 23 lāngda otram akha mathei. Sound kala electrician akha sāda. Kala yarthotmi lungthao 10 years lāngda, zingkum 10 lāngda otram lāngchithami peon akha sāda. Kala Soshan chiphangna zingkum 2 khalāngda avāvali Varivarāna hi phāmeira kahokhui kahaiwui thili, ana rāchipen khami, machohai apam chi. Otram hithāda Varivarāna athumli darkar kasā atamli chālāk eina ishi church li rāngachonmi. Chiwuivang ningshi. Athumna sāmikahai vāmikahai saikora nana ningyāng haoda athei matheilākra. Kala nawui sāman chila samphanglākra, ithumwui shitkasangna. Aruila athumwui mirinli, Proho, okthuivāda khalei mirin, Khristawui rao avāva sāda nana shichinmilu, nawui sāvaimilu, athumwui preiva naongarā, ava avā, ava shimkhur atheiasā, chinaongarā saikorawui lunglila Varewui somi tāshungmilu, kazat kakar, kapi kapam chili Khristawui vang kharinga, shākhi khameiya, khamiya yarkhok avāva sāngasakmilu. Kasomilu da ithum saikora church shimkhurna Proho nali ningkashi masot khami eina ngasoda nawui sokhami athum avāvalila pomida khaleina. Saikora hi matangkhamiya Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. installation for two of our employees, new employees now. Kateiva kapang rong haoda masāluimara. Ishi kapang rong country, Hongrei, treasurer, cashier, kala Longmichon Shah, ana choir director. Ani sāvanao chi, chieina installation sāluimara. Kha arui khani lei, electronics and sound operator, Kachingmi Rukui, kāmiro. Ishi Taonot, Songnot, Rileng, rākahaina, train sākahaina, mi ko da ko. Ang chieina Thansing Luirang, peon. Ishi choir member la sāsāli. Thansing. Nani khanili welcome sākhavai, sorry, Bible verse akha pāga. Mibingli otram khangatha maningla, Proholi otram khangathana ninglaga, kasāsā chi ningtonglāk eina sālu. Prohona awui mibingwui vang ngarānkahai sāman chi nathumli mira kaji hi phaningungchinglu. Kaja nathumna otram ngathada khalei Khrista chi akhavā chilāka. Chiko, nanili ningshiya, Jishuna kaho tharan, I hili lei da ngahānkālaga otpam hili ana Jehovah Jishuna rākapam, haophok haomi, ningshi, Vareli ningshi. Kha hāngngai hiko, ithum khipākha mikumowui vang otram khangatha maningko, kha Jishu akhavā, huikhamiya, kharinga, awui vang otram khangatha chiko. Chi manglaise, chieina chiva, ishi church wui riyan, ishi church wui athishurda nanili mihaida khalei thotsin, ot ngaruk tongkha. Hithākho kaji chi mayālaga Khristawui mangā yangki ithum otsak pamma jiko. Ithum saikora mayāda, no? Ithum saikorana ringphāna welcome sākhui sāda ani vāla seihā sākhuisa, seihā sāsa. Sokhamiya Varivara, nali ningshinai. Otpam machohai chitharan, Proho nana rāchipemmeida ara electronics and sound operator, kaching kakui, kala peon, runner sākhavai, Thansing Luirang, li Varivara nana chorāmihaira, ningshishihai, ithum saikoranala nali leikashi eina welcome sākhui sāda, nawui sokhami poi, somilu aniwui tungli, aniwui shimkhur tungli somilu, kala aniwui mirinli, kala hili nana retsangmikahai tungli Khristawui otram ngathada khaleina kaji mamalaingasaklāklu. Mi mai mayanglāklakha, Khristawui mai yangda ithum saikora khokkhayang sāda, ot mangā kachungkha khuiga Varivara, kasomilu. Anina rākazang hi eina ishi Khumlo Baptist Church mataikasang, horkasang samphangga, Varivarana somilu. Saikorali Jishuwui mingli masotmida ningkashi eina seihā kasāna. Amen. Naomeithuida ithum kakhanang kakazābing vang seihā sāsa. Last but not the least, I, on behalf of everyone here, will pray for all the sick who are going through difficult times in their lives. Okay. Seihā sāsa. kathili yuikahaiya, chikhurli yuikahaiya, chipili yuikahaiya, kharina, khanongrei oshi. Arui atam hitharan, ithum saikorana khanang kazāda khalei, phasāli, ningli, kachot khangashei, maningkaphā leida khalei saikorawui vang seihā sāi. Na raimishapana, Proho, khiwuivang khala jiakha nava khanong khanong chi lāka. Chieina arui shimli ngahāda khaleiranu, kharamli ngahāzatda khalei, hospital bed li pida khaleiranu, hilila, kazālala, ning kazālala, kasāli kazā leilala, rākāda khalei, ithumwui khokharum hili live stream eina yanglaga zangda khalei kakhanang kazābingna, saikorali aja zimiksho, Easter zimikshowui khokharum khamayon hili, Proho, nawui kharai pāng chi tangdamida, nana sāzamida kharai leilu. Nawui ming tekmatei vailu, kazā kayur nana maraimi kharar maleimana kho, ayur ayaya da na raimishap. Kharai samphangda, Proho nawui ming tekmatei vai ngasāranu, kala ithum saikorala nali ngavapmei khavai ngasālāka. Athumli ngahānmida khaleiya doctor bingwui tungli, nurse bingwui tungli na somilu. Kala athumli sheba sāmida khalei shimkhur miphur kachiwui tunglila kasomilu. Nawui ngakhai khangkahai kazingramwui pangshap thangmet ngarumsangmilu. Shaida khalei ariyara, shichinda khalei ariyara saikoralila, Varivara nawui eina kharāna, nana somida, shai kasang, mang kasang, kap kasang chieina kharaila samphanglu, kasomilu. Kala ithumwui apam hi, Proho, kazāt kazāda khalei, manglāwui, yaruiwui, pukhangapa, maleishithei khangarok, rai kasā, raikhon raikha, chingri makahai, shimkhur, preikhar, chinaongarā, vānaongarā, khongnai luisai, ramnao, church ranu, machā khangarok, maringphā khangarok, rai ngararda khalei Proho nana theikho, chā raina chā. Iwui kazāt hila Proho nana raimilu. Aja Easter khamayon hi eina ngasoda, nawui chingri kahai china furormilu. Nawui sāshap pangshap china furormihaolu. Saikorali kharai samphang ngasakmilu. Nawui ming tekmatei khavai, namai kakhavai, saikora hi ithumli ngatangkhamiya, ithumwui vang atam kachida phayat khamiya, chingri kahai yangna, kharinga Jishu Khristawui mingli khorumda, hamsangda seihā kasāna. Amen. Arui atam hi special number wui atamna. Program li musical guest hi Thangmeichan Marja ishi pianist li sangngai kasāna. Kha masākapai leihaira da atam makhuimira. Kha thangthor cemetery li program sangngai kasā Eunice Kabing connection problem leihaida masāthu kajina. Kha arui atam mihaowa. The crown of thorns placed on his head, he knew that he would soon be dead. lifted his face up to the sky, said, "I am coming home now, Father, to you." The rain which held his final sleep was gently lifted to his lips. He drank his last and gave his soul the glory. Hallelujah, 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 hallelujah. The soldier who had used his sword to pierce the body of the Lord said, "Truly this was Jesus Christ, our Savior." He said, "Why?" Took from his head the thorny crown and wrapped him in a linen crown, then laid him down to rest inside the tomb. The holes in his hands, his feet and side were laid. Hallelujah, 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 hallelujah. 3 days went by, again they came to move the stone, to bless the slain with oil and spice, anointing. Hallelujah. But as they went to move the stone, they saw that they were not alone, for Jesus Christ has risen. Hallelujah. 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 Thank you. Happy Easter Sunday. Ningshilāk haira. Arui ithum katika khuikhavai sāsa. Carol number hi 546, kala katika seihā hi Pongmi John Shang, ishiwui choir director sāmira. Chiwui thitungli arui ngathorwui Bible kapā hi ishiwui church secretary, Sir Ashong Sirona atam khuilu. Kathinala mayuikharara kasā Akhava Varivara, naming tekmateimeiranu. Nana ithumwui vang, ithumli sāmikahai saikorawui vang, nana somikahai saikorawui vang phaningda kachangkhat Varivara ningshiko. Kala arui atam tharan ithumna nawui hanphut pam hili teomeikha Varivara lan chikat kahaiwui lung hili nana tharmathingmeida nawui kazing wungram reisangkhavaiwui apongli kasāpaimilākro da pokahai hi ringlui kahaiya Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Vareli pāngmamsa. Khare Corinthnao 15wui tuizā 1 eina haophoklaga 11 eina tangda. The scripture passage is taken up from the book of 1 Corinthians chapter 15, verses 1 to 11. Tuikuina Khristawui ringkhalui. Ivānaobing, ara ina nathumli hāshok kahai paokaphā chi nathumna shitsangda nganingtit kahai chiwui apongli phaningung ngasakngai. Ina nathumli hāshok kahai paokaphā chi shitsangtitakha, china nathumli huimira. Chi maningsi kaje nathumwui shitkasang chi aremana. Ina samkaphang mataimeikap kaji pao chi nathumli mikhamaronna, chiya Kathara lairikli kapikahai thāda, Khristana ithum moreiwui vang thimi, ali chizana kala kakathuma thang ringshok ngasaka. Kala Peterli samphanga, chiwui thili sākhangatha katongali samphanga. Chiwui thili awui thikashura shāphangā lāngdali akhashida samphanga. Athumwui ngachaili kaikha thihailala kharing zangkapta lei. Chiwui thili Jamesli samphanga, chiwui thili paokazan saikorali samphanga. Naomeikapta kachāng makhapaila kathā ilila samphanga. Kaje paokazatbingwui ngachaili i teomeikapa Varewui church li yankasaiwui vang ili paokazata kala mahoranmana. Kha Varewui lukhamashanna ili hokhuida hithāda khaleina. Ana hokakhui chi arema maningmana, lākashok phaningakha, paokazatbingwui ngachaili ina pangmeithuida ot sāi. Chi ina kasā maningmana. Kha Varewui lukhamashanna sākhangasakna. Chithāda sāda iwui eina ni chilala, athumwui eina ni chilala, chi ithum saikorana hākashokna, kala chili nathumna shitkasangna. Amen. Aja zimiksho hiva ringphālāk kahai zimiksho masāda lei, church shongzali sunrise service cemetery li khuikāhaira kala Lapuili hithāda church lungli kakazip kaji hi pangda maleirarmana. Kha chiva ringphālāk eina manglāli kahaoda, Khrista ringlui kahaiwui khamathān wuklung pemhaoda, Vareli khorumra da rākazang saikorali theilaga ringphānai. Arui atam hi ithum Varewui tui nganāra kala ithumwui arui ngathor ruikahik program la khuikā kapam haira, ithum arui ngathor Lord's Supper program la khuikāra, atam hi shiri yaokahomali ithum laa kasā rumlaga hanphut laa sāra, atam hi yaokahomali misanglaga phungda program kachungkhavai sāsa. Tale number 496. 6 sārumsa. Katonga ningkāsa. Let the words of my mouth and the meditation of our hearts be acceptable in thy sight, O Lord, our strength and our Redeemer. Varivara, morei khamor eina matuishokda khalei iwui tui saikora, kala ithumna ning eina wuklung eina nawui kharing kathara tui shākhuikida khalei, machuk ngarumkida khalei nawui khamayā khuisang kapaiya khangasā ngasakmi. Ithumli tangkhami ithumli ningshi seihā kasāna. Amen. The power of Christ's resurrection is ours. who believe that Jesus died on the cross for our sins. He was buried in the grave and was raised on the third day, fulfilling the promise of God. In other words, according to the scriptures. Ringluikahaiya, Proho Jishu Khristana ringluikahaiya pangshap hi, Proho Jishu Khristana ithumwui vang, iwui vang, krush tungli thi malongmi. Chikhurli chizana, kala kakathum khamong, Bible li, Varivarāwui ngashitmi kahai athishurda, ringshokluiya da shitkasang, ali hamsang kahaibingwui vang, Khristawui pangshap chi ithumwui lei. Proho Jishu Khrista ringchingda lei. Mamalaisa. Athang naongalāvana laa sākahai chi, 1984 li Canadian singer Leonard Cohen sālaa. Hallelujah, praise the Lord. Okathui khangachee khangachā, pemting kahai, kaikha pemting kahai hili Varivarā lei. Varivarāwui manga eina, Khristawui manga eina, ithum Varivarāli masotpai. Hallelujah. Praise the Lord. Ringkaphā atamlila, ringshi atamlila, ithumva Varivarāli masotmi. English li chi sāhao chai. Hi mavareshibingna laa chi ningchāng jila. Mi kachungkhana laa chi, kateiteida style teiteida sā. Shishi kaphai laa ho. Arui Bible thāda pāmi, ishi secretary na, ishi thānme, Bible pāmikahai, laa sāmikahai, thānmikahai lei, seihā sākahai. Sāmikahai, pastor-kahai saikora, so, sāmikahai, alā kahaina ishi youth chairman, coordinator, kasāsangye, shākhiye, Lord Jishu Khristana ringkhalui. Khristali lupālāk eina, Khristawui sāchaolaga ringsa, ichi chila message chi. Ringluikahai Proho Jishu Khristali ringrumsa, ningshaisa, hamsangsa. Ichi message ko. Arui Jishu Khristana ringkhaluiwui, kathiwui eina ringkashokwui Bible pam hi 1 Corinthians chapter 15 ko sālāka. Verses 1 to 58. Oh, pāngai ji. Kha thāda mang pāhaina. Kha chili ringlaga ithum chukra. Kha point kathum, ithum chukra. Chapter hili Paulna Varivarāwui mangāna kasakmida, paokaphāwui pangshap chi hi ithumli tamsei ko. Ai, chichāli shibing pāsei. Kala Jishu Khrista hi ringchaolāka. Kathiwui eina ringchaowa, ringshoklāka, chikhurwui eina ringshoklāka, kajiwui proof chi mi shāphangā. Ali shitkasanga shāphangā lāngli Peterlila, James akatolila samkaphang ringshok kahaiwui. Kala Paul amashāli samphang. China proof no. Bible. Kala Jishu Khristawui ringkashok, chikhurwui eina ringkashok, kathiwui eina ringkashok hi John lila, Luke lila, Mark lila, Matthew lila. Historical fact. Thotchanwui akachangla khamashunga chi, chilila kapihaida lei, record sāhaida lei. Makhalak chi. Chikho. Chiwui vang eina Paulna chithei shingkhuihaoda, phasā manglā ningyāng tongda chigatlaga Khristawui vang khararmati. Chiwui vang eina ithum Khristawui ngasākahai ithum, Proho Jishu Khristana ringkhui chiwui vang eina, kala ali shitsangkahai, ali zangkahai chiwui vang ithum Varivarāwui naongarā sāpaihaowa. Chine. Kha Khristana maringshok sāsi chiva, ithumwui shitkasang hiva aremana. Vareshi kahona mangavāsāmara. Because of the power of the resurrection, we can live as God's children here on earth with meaning and purpose in life until we die. Khristawui ringkhalui zimiksho, Khristawui ringkhalui, hiwui mangā eina chi pangshap chiva khikhala jiakha Khristali zanghaoda Varivarāwui naongarā sāhaowa ithum. Kakhalat leihaowa, kharing kaho chi leihaowa. Ithum ringlaga, mathiranglaga, kathi atam rāra. Kha mathiranglaga ithum kakhalat leilāk kahai mirin chi ringphāya jino. Khare Corinthnaowui 15, 17 chili hānghai jino. Jishuna maringshok sāsi chiva chieina tamhailo, kha Jishu ringshok haowa. Chiwui vang eina ithumva, because of Christ's resurrection, we are hopeful people of faith, not hopeless people. Proho Jishu Khristana kathiwui eina ringshok haoda, ali zangkahaiwui vang, kachihān khaleiya shitkasanga. Hili miyur sāo, Varewui sāo. Ithumna mamalaila point khare chi. Christ, or the resurrection power of Jesus Christ, saved us from the power of sin. What is sin? Sin is, simply put, disobedience to God. Morei hiva Varivarāwui kahāng makhanganā. Chine. Nawui wuklung eina sāya, tui matui eina sāya, otsak eina sāya, asak avān eina sāko. Kha katonga chi wuklung eina shokko, ning eina shokko. Adam eina Eve na morei sākahai chi, Varivarāwui kahāng makhanganā, shiyan chikān makhamayonwui kazāt chi ithum mansāhaira. Jishuli mamanrarthuda. Amang ko. Okathuili thot thot okathui rākahai. Ithum saikora morei kazāt manna. Maise. Chieina chiwui angayung chi khi Varivarāwui kakahao mikachāng, makasā, mahengsang, chino. Kala chi kachieina chithei wuklunglila ithum sāi. Tui matui einala sāi, asak avān einala sāi, otsak einala sāi, khamang mila einala sāi. Chine. Kha Jishu Khristana Varivarāwui mission, Varivarāna sāngasakngai chi khi, Chithāda, iwui nao honao do. Nana okathui morei kaphunga bingli vāngatanglu. Tāngatangkhuilu, okathui shokra. Tāzak, tāra, rinsit eina, anao tiko. Morei masāra, kasuira rai. Chungra rai. Morei masāko. Nali ili kasui kharā thāda Jishulila kasuira de. Kathaiwui, malung khavātwui. Sinā lupāla kasuira de, ana, iva, mikumo huikhuikhavai. Morei kaphunga okathui huikhuikhavai, ili ishāvāna kazingramwui chiko. Kachiwui kharing chi, purpose chi, makailākla, Varivarāwui kahāng nganāla, morei maphungphunglākla Khristali thilo. Chiwui manga eina aja, na i Khristawui manga eina, Khristana ringkhalui chiwui manga eina, ungshunghaoda nawui morei, iwui morei pheopai. Khristali morei chi, chibingna mayuithuiwo. Kathi wo chi mayuithuiwo. Chiwui vang eina, ana kahāng khanganā, Varivarāli chihānlaga, chihānlaga, manglāna kasak kayur lungli, rao okathui, ot rākasā chi, ungshungda a kathiwui eina, chi ithumwui pangshap lo. Kala pangshap chi, nali ili huikhami chiko. Romans 4:25 yang, Jesus was delivered to death for our sin, but raised to life for justification. Ithumwui moreiwui vang Jishuli thingasaka, kala mashungmi khavaiwui vang ali ringasaka. Morei makaphunga, a china. Morei maphunglākla thikhamiwui manga eina ithumli mashungrao. Ali shitkasang manga eina. Ningshida, morei hi, for the wages of sin is death. Romans 6:23. The wages of sin is death. Spiritual death, physical death. Morei, ala hao, ha? Varivarāwui kahāng makhanganā. Varivarāwui shiyan chikān makhamayon. Ning eina, wuklung eina, tui matui eina, otsak eina, kasā saikora chi, chiwui sāman chiva kathina. Chiko. Chieina ithum Khristali marāranglakha, mazangranglakha, ithumli kathi mirin chi ringphāmo. Phasāla kathi. 2005 thipai da. Rayang, i phāphāda rida. Kha Jishu Khristali mazanglaga authority thikai. Kasā, sāthi kungka. Kaji eternal death. Jishu Khristali mazanglaga katang makhavai kathi chimo. Manglā thihaowa. Chi hāngla. Kha Romans 6:23 wuili hāngda leiva, akupram chi. The wages of sin is death. Moreiwui sāmanna kathi. But the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Kha Varewui lemmet chi ithumwui Proho Jishu Khristawui lungli katang makhavai kharinga chi. Khristawui manga eina Varivarāwui lemmet. Khristali shitkasang manga eina Varivarāwui lemmet chiwuili rāshunghaowa chi. Katang makhavaiya mirin kharing ho chi. It's only through Christ. Jishu Khrista mang eina, awui manga eina mangna katang makhavaiya Varivarāwui lemmet mirin kharing chi samphang. Apong kharing lei. Chiwui vang, Jishu ringkhalui. Varivarāwui mission chi fulfill sāna. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. They were all there in the beginning. And in creation, they worked together. Always remember. Avāva Varivarā, Naomayara Varivarā, Manglā Kathara Varivarā, achāwui eina okathui semlaga leikasā ho. Okathui kasā chi, ya, khokkayāng sāda, oksai. Mangaisa. Ina Varivarāwui ming chitharan, God the Father, Avā da ithumnao chi, Manglā Kathara zanghaowa ho. Naomayara zanghaowa ho. Athum kateida, ngakaida ka, athum sāmei. Kashikti, ngarumshap leilaga, khokkazā lo sāshung ni jo. Mangaisa. Okathui hi athumna sā. Colossians hi tharzāda hāngngai no. Jishu Khristawui vang okathui hi sāngai. Jishu Khrista sā. China wo, chi, Varivarā chi, naomayara chi, ithumwui vang rāchingri, morei khuikhavai, kathiwui eina khuikhavai, morei kaphung ithumli tamkhuikhavai. Ana ringkhalui chi mangai, ana maringmi sāsi je, or kahāng manganā sāsi je. Varivarāwui kharing athishurda, retsangkahai athishurda, ana ot marāsā sāsi je. Ithum aja hi thā. Jishuna kathiwui eina maringshok sāsi je. Ithum aja hi thā. Leishi ko ni. China, arui ithum personally, ha? Let us apply ourselves. Because you belong to Christ. Through your faith in Him. Nana ali shitkasang, mangai nana Khristawui ngasai, Varivarāwui naomayara ngasai. Kha, ithum dongri ngam thāda lei do, leishi kasā chi, Khristali angyung sikhui kazat kasā leila. Luihikaila chi, thāda church luihika. Luihikaila huimi masamphang sāpai ko. I chithā mirin sāro. I moreina shirenlaga, moreina mi sāri mo. Kathi mirin sā, i luihikai kaji. Luihikaila i, huimi masamphang sāde. Jishu Khristali theishingwui eina mi sā. Kha 1982 li, ishi church li first youth camp sā chi i vāzanga. September li sā. Chili i, Varivarāwui wukhamashan leikashi chi samphang ko. Aja rāshungda Varivarāna katongkha, mirinli, ili hānmida, ili thākha. Hāngngai. Iwui morei saikora, youth camp atam chili, ningting saikora, ningting ko. Isaiah 1:18 li, rālu, phaptāda ngazek ngazek. Hāngphatlu. Iwui morei chi. Moreiwui eina ningteilu. Varivarāna maningkachāng acham aran otsak chieina ningteilu thākha, nawui morei chi pheomida, hungshai sālula, vātthāda, otram vāmeichān sā. Chi, Jishu Khristana chili ringluihai chi pangshap chi chino. Khristana ringluihai pangshap. Kathili ringluihai, chili ringluihai pangshap chi nali, ili, ringkhui. Tiko. Varivarāwui naomayara, naongalā tu, alu sā. Aja luihikaibing chi. Kala athum thāda luihikailaga, ishi luihikailaga, ishi sālaga. Kachangkhat Jishuli khuisamsei. Ning ngateida. Ithum morei sāsālu. Chieina i morei kaphungana, thāda hāngkaphat chi. I morei kaphungana, da hāngkaphat chang. First, acknowledge sā, admit sāli no. I morei phunga, i morei phunga. I am a sinner. I have come short of God's glory. Varivarāwui kachihān chi i phāshungranu. Morei phunghai, kapikhaira, hophaira, karamhaira, kanui lihaira. Wei, di phāphāhaira, mayāphu. Kaning kateida hāngkahai. Chithāda khuisamphangsa. Athumwui chi ko, athum hāngkaphat chi, ning kateida hāngkaphat. I morei kaphunga mina, iwui morei hi, huikhami Proho Jishu Khrista mangna pheomishapla huimishap. Awui thikashura da i shākhuikhavai khaning tharan. Ara James ot athumli kahai chi. Huikhami samphangkahai khani khi ko, khi nawui ningning ko, Jishuna ko. Isai ke, ithumwui isai kathāli achi, ithum ning de se. Admit sāsa ithumli. China. Atam leida, atam leida. Varivarana pao chi ko. Kakhaneli, the resurrection power of Jesus Christ is about our present life, saved to serve and to live a victorious life. Chida, chima, Proho Jishu Khristana kathiwui eina ringkhui jiva. Arui aruina i ringda leilakha, Varivarali otram ngathakhavai. Otram ngathā mamanda khayuiya, maikhayā, maikashi maningla, Khristawui manga eina khayuiya maikhayā mirin ringkhavai. Chi ko. Ali otram ngathā mamanda. Ithumna Matthew kapi kasang 28, chi kapā tharan Jishu. Darākha eina verse 38 chili. Shanao khani Mary Magdalene. Chipee shini zangkasāva chi Jishuna ali kashangdong ko. Chieina Jishuwui khamakhunna sākhamathālu haowa. Mary khanina, Mary akha china Clopas wui lei. Clopas hi khipā jiakha Jishuwui sākhamathā akhana. Emmaus shongfali Jishuli sākahaiwui khani zatlaga Jishu mashāna kasāmamra. Chi akhava chi Clopas wui apreiva. Mary akha chi. Bible li. Ani khani Jishuli leishida shichāda Jishu Khristali Friday chi Friday, Saturday chi Sunday, aja zimiksho, haptawui khare zimiksho chili, chikhurli vāna. Chili, kazingrao masang, kazingrao mahā. Nani matheila Jishu, nanina kaphāva chi. Kathiwui eina ringshok haira, chikhurli maringmana. Kha nani, awui sākhamathābing, Jishu Khrista ringhaira kaji pao khamathā chi, unghāng. Kathiwui eina ringhaira, unghāng. Jishu Galilee li raisāra chili samphangda. Ani khangachee chi ya. Ringkaphā ringphā. Khamathā mazanglaga ani nangda kakaso chi paokaphā hāngkhavai, paomikhavai ani ngasakmo. Jishu Khristali khorumda ngasakmo. Khristawui paokaphā. Jishu Khristana ngatangkhuimikhavai, okathuili kharā, rāthikhami, ringkhaluiwui paokaphā chi, ringluikahai chiwui pangshap paokaphā chi mikhavai, shanao khani chi. Mary eina Mary joja. Mary eina Mary chi mathāntup kahāng mathāntup. Arāda chi pangshap chi samphangkhuilaga Khristali otram ngathakhavai. Arui ringda khalei atam hili, ithum Khristawui ringluikahai chi pangshap, Khristawui pangshap eina kharing, awui paokaphā hāshokkhavai kharing. Chino, chino. Bible li paokaphā shāli tui. Kala chiwui vang ot paokaphā hāshokkhavai, paokaphā mikhavai kapangkakhui shanao de. Yarao ningbo. Shanao i chi significance chi mathāla. Shanaobingli pastor sāmi sā, sāmi chi lei, beyond, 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 ina hāngngai. Ordain sāpai, masāpailo ji. Mapamthatsa. Shanao shokmi ko. Khiwui vang eina Varivarana shanao khani chili horzang jito. Varivarawui chukhamaja chi khilo. Kharing chi khilo. Shitsangvāla ongmuya, ili hānglu chi reliable, dependable. Ani ko sāra. Chi thāda chi, ya. Chieina chi mamlai. Otram khami chi shanao, ako. Chi church, women society li, makhumchung ko. Chieina awui mikshāli hāngching awui, masānli awui mikshāli. Khumrenli vāshi. Khumrenli. Chi notda, mai shanao chi, soida ithum mayarnaola zangserlaga, Varivarawui paokaphā hi ithum hāshok khavai, ninglon khavai, ithum zangsā hi, hili shanao lupāla zangra, yangthong shapla zangra, hili kathem hi maida, darkar sāhao. Ha? Chieina, chieina ina ringda lei sā. Khristawui ringkahai pangshap, chiva khi, ali opem chingpaino. Kala i athei khamatheiya, akha sāda, kahāng khanao, ringdi. Chi pong tharan eina, First Corinthians chapter 15 chi katonga chi, chi kahāng chino. Ana paokaphā chi khi tamchitheira. Kala phasā eina kharing. Thikahaibing hi, mai manglā chi, zingam vāra. Kha Jishu latkharā chitharan, shimānkapai. Chi mashimānkapai, mi khipā hongwui, sāo, ningluida. Thikahaibing ringshokluida. Okathuili ringda leiakha, Jishu Khristawui ringshok kahai pangshap chili, kathili mangachila, kathili pheinai sālaga, Khristawui manga eina mangachila, ringki kaji, shākhi miki kaji. Chithāda ringlu. First Corinthians 15:58 chili hānglu. Chiwui vang eina jide. Nathumna ot sāhai, Varivarawui vang otram machuihai, sāmihai vāmihai saikora aremma mamasāmana. Khiwui vang, Khristali ringkahaiya, awui pangshap chili pheisin sālaga, ali chihān, chihānlaga, mishāmalaga, kharing mirin chiva, aremma mamasāmana. Nana, ava akha sāda, avāva akha sāda, naomayara akha sāda, ojā akha sāda, leikhalonga akha sāda, Khristali ringkahai awui cross chili yangkalaga, Khristawui manga eina kharing chitharan, otram khamachut chitharan, mibingna mashānmikapai, matheimikapai, maningshikapai, china mathāmana, aremma mamasārāmana. Chino. Chiko. Chieina ithumli ringkahai ot Jishu Khristawui manga eina, nawui sāshap pangshap pāmila, kha Khristana nali sāngasakda leino. Aja i pastor sāda lei, iwui pangshap pāmila. Paul a mashānmara. I sākhamathā, pao kazatwui chieina i pānglāk eina ot sāi de. Proho Jishu Khrista ringkahai chi, akachang sāhaoda, huikhame sāhaoda, i ningyāng pongtingda chikatlaga, sinā lupā lānla chikatlaga i awui otram machuihai, kha ina hiyākha pangda sāda lei, ina ningkhui de. Ili huikhame tangda Khristawui manga eina. Aja ina, Phungyo pastor sāda lei. Ini preikhani pastor ungsai, ini shāda pangshap ningko. Rao pangshap. Nali ili ringkahai Proho Jishu Khrista chi manga eina sāshap khavai kapangkhui haino. Mun hada masālāksa. Varivarana kasohai chi vāshung chaoda sālāksa. Naomeithuida. Kakathumali, the resurrection power of Jesus Christ is about our future and present hope. Saved to be with him now and forever. Jishu Khristana ringmi kahai chi pangshap chi khi, arui, ali chihānda khalei. Naowui vangla chihānda khalei. Chikho, ang Jishuna sākhangatha̱wui John 14 yanglu, ina nathumwui vang apam pāngrānhaowa kho. Ishāvāwui level pamkhavai shim kachungkha leiya. Ina vāki kaji apam chili, kazingramli nathumli rārāngasakngai. Nathumli pung hokhuimara jishi che, ina nathumli hithāda kashikira. Future hope. Khristali zangkahai ithumwui vang, kazingram chi ata zangkho, okathui hi kho. Ina vāki kaji apam chili, ina kharing chithāda nathum ringra, mathimara chi. Ringra. Hithāda thihailala ringluira. Nana kathi chitharan manglā kazingram kāra. Yo. China. Chieina ithumva arui Khristali chihānlu. Naowui vang ali ningshailu. Chikho. Kala Matthew 28 li 18 to 20 chi pāda Jishuli kazingramwui pangshap, okathuiwui pangshap da. Nathum, ana vang ko sākhangatha̱wui ithumli zangsa. Okathui ajikum mati vāshungda, iwui paokaphā hi vāshok. Iwui ming singda, Avāwui ming singda, Manglāwui ming singda athumli riki. Vātamchitheilu, ina tamchitheikahai. Da kasohai chi. Chihāngngasakahai chi last chili. Katang mavaila nathumna iwui kasā chitharan nathumli mahorhaimara. Mithotpeida ina nathumli ngayurmira, ngachonmira, ngasomira. Oh. Ithumwui li shākhi haimida, ishāvā ithum, kachiwui chieina hāngkha, oh, William Pettigrew wui LEC. Chi shitsangda ungshino. Ithum pani yangno. Ithum zingkum shākha thumrao mamangli Ukhrul kathā sāda. Tangmangting sāyur sāya, khungrang rok leisāki. Jishu Khristawui leikashi, huikhami, pheokhami. Masāphaoda ani preikhami mi zang. Naomati hi prize ko imagine sāmada mati ngara shiko. Nang, Jishuwui kakaso chi horchakna ngarumlākna, iramli. Phaninglu, zingkum shākha thumrao mamangli thāda sāda. Sāpamingda. Fuhokli, thāda pamlung sāda. Kachangkhatda. Achāhui chakshang chi, shim chi, chakshang, yangkhu. Nang, kum shim kho kaseva. Yangkhupi, hokrahai, seirahai, harrahai. Tua tumung sāda kum. Chili ani preikhami khonglo, Jishu Khristawui huikhami, wui paokaphā, ringluikahai pangshap, chili chihānda chihānda otram chili khonglo. Anili vang, Jishuna mishitmihai chi. Nathum ajikum mati vāshungda vāda chi, mithotpeida ina chonra. Mahorhaira. Nathumli ngayurmishonra, nali ngayurmishonra chi. Chino. Ringluikahai chi, pangshap. Proho Jishu Khrista ithumli mahorhairāmko. Ai katamnao mazangdalei. Vareshi ot sāmi mazangdalei ithumli. Leikharonra. Khikha khikha, kha ithum khongnailāk haisa. Nana otpam teiteida pamda ot sālu, ojā ranu, doctor ranu. Hili, shipingai leidalei. Live stream eina YouTube li nganāda leiranu. Saikora ithum hi Jishuwui paokaphā shākhi khami ko. Jishuwui khamashung khamarong shākhi khami alung sā chi ko. Kala hili sinao lupāla zangra, pangshapla zangra, manglāla chikat ko. Khamamlai se. Jishuna mahorhairāmi. Nawui ringda lei, nana sāda lei. Nana wuklung kathar eina Khristali khuisangda ringakha, awui vang ningkāda khamashung khamarong chiwui vang ringakha, ana mahorhairāmi. Sinā lupā darkar sāda ngarānmira. Mi darkar sāda ana ngarānmira. Ngalei darkar sāda ana ngarānmira. Yangkashibingli ngasungkhavai leira, ngasungshappai pangshapmira. Awo pedigree wui eina NEC mamalailāksa. Ani khaniva Khristawui vang wuklung ningyāng kahaobingli chikatlaga, ili otram hungthuiya. Zingkum 48 kahai Manipurli muka. Iramli Kangpokpi. Aniwui tang khuiyin kita. Okathuiliva simasai. 1935, INEC kasāda USA li khuihao. Ani kachangkhat England wui, Scotland. Kha Connecticut wui Cornwall County, MGB, ashi, shibu, naongalāva̱bing hi pastor li ma. A kazāda Christmas atamli operation sā, aneurysm da new sā. Chili, at least, kānhaoda. Hanura da kha, kānthuihaida, January atamli, Cornwall Cemetery. A kānthuihaida, awo pedigree hungli lamli kayākha leishi. Ari chifu rai kum chi, kaphungnaoli chi. Iri ngasinaoli iri phanda kachifa. Ya, iri Ukhrul phaningsa. Iri chifu. Brother, sāvai shijina, akhashi commitment mi pai ba ji. Chakat. Brother mi yang dong mi 4%. Yang mi shida. Ai, kang mi. Ithumna, chithāda ningyāng tongda, Khristali hamsanglaga, arui kala naowai na naowai vang sāshapkhavai. Ye kahao, vang hāng, o, William Pettigrew, naoda ngalā khani khuiga, 1945 Japan ngayāmei a hi, mei yangsa, mei machuipai yangsa, ngā sāyo. England li hanungaila. Zingkum tharāwui kakhane mashangda, 1945, Japan ngayāmei khuiga jiya. England, London wui ayar, Highbury Cemetery li ana chifai. Okay, ina ara hāngda leiva, okathuiliva yangakha khikha masamphangvāna, mapā ya thiya. Kha aniwui mangā eina anina chiyākha, adang ramsong, si masai sālala, achinla yangla, ishi Tangkhul yangla, kali ishi sāsai. Varivara, O Jishu, ini preikhani lu vang sāvai mi kachiket. Sāman ji. Khristana kathiwui eina ringshok kahai, chiwui pangshap, chi aniwui. Ini chi, ini chi. Chi, aja, ithum Easter Sunday, khamayonli ithum Khristali samsangda, ningshaida, khari, khayuiya mirin, Khristawui vang khari, ningla bukam sai. Ithum yontheilāk eina yonsei. Morei sāhai chitharan, ya, i morei sāhai pheomi da hāngtheisei. Rāli hāngtheisei. Kala, thot mi da nai mi, mai sālāksei. Lord's Supper. Lord's Supper hi, hi khai mi mamang ko. The Lord's Supper is only for those who are baptized. We observe the Lord's Supper in remembrance of what Jesus did for us on the cross. And especially on Thursday, 2 days ago, Saturday, Friday, Thursday, Maundy Thursday, and Monday, chili Jishuna Lord's Supper, Proho pākazā hi nathum ili phaningkhavai, ina sāmikahai, rāmikahai saikora chi phaningkhavai, sālu. Kasohai ko, Jishu Khrista marāranglakha, Khristali honchingching eina ali otram ngathada, ana mikahai pangshap, ringkahai pangshap chieina otram ngathamamanna kharing. Ringlaga khuiki kaji ko, Jishu marāranglakha. Chi arui khuiki kaji. Ithumli Lord's Supper kakhui eina, ngasoda, Varena ithumli somilu, ithum saikora Khristali yangkāda, ringluikahai ot Jishu Khristawui khaneli yangkāda ithum khuiungsa. Kaja ina nathumli tamkachithei chi Proholi eina samkaphangna. Kaja, Proho Jishuli yorzā thangya, Jishuna khamui khuida Vareli ningkashi michang hailaga, seihā hānga. Iwui phasā hi nathumwui vāngna, hi ili phaningkhavai sālu. Ithum khamui eina athei vāng seihā sāsa. Varivara nali ningshishi, ningshishi. Aja zimiksho, Easter Sunday, Proho Jishu Khristana chikhuwui eina kathili, chipili, moreili pheihai sāda ringkashok zimiksho hi. Hiyākha khamathā thāda Jishuna haimikahai ithumli, a marāranglakha eina tangda, malatrāranglakha eina tangda mayonlu, kala ili sheba sālu, iwui vāng milu. Ina nathumwui vāng iwui phasā chigatmikahai, ashee morei pheomikahai, ngayitmikahai, apong aning aning kachungkha eina sāchitheikahai chi nathum mayonlu, nathumwui mirinli ringlu, iwui vāng sāchinglu, da kasohai ithum mayonda lei. Nawui kakahao nana sāngasakngai nana kasohai chi mayonda lei. Proho, kaso. Ithumna khamui hi shākhangarum, kala nawui tengkot hi khuikhangarum, chieina na ningyāngda, somida, Proho, ithumwui phasāli kachot khamashei leisālala, khangai kasā mungsa. Nawui teiteira. Shaikasang mangkasang hina Proho, ithumwui mirin kharing kharakli, preikharawui, chinaongarāwui, naongarā, manaongarā, maknao chinao, muinao zaya, ramnao, church wui lungli, Proho nana ningyāng makho mirin ringda leiakha, ima khalattawui mirin, nana ningyāng makho mirin acham aram lungli ringda leiakha, nana kasā raikhami, sāmathākhami, atam sāsi. Khamachao. Nali yangkāda, kharinga mirin, thang kachida, pung kachida, khaksuida leilaga, Proho Jishuna marāranglakha eina tangda, nawui pangshap, ringluikahai pangshap chili ningshaida chihānda chihānda kharinga, i kachi chipa chi nothailaga, Khrista, i Khristali ngasoda thihaina. Khristana ili ringda khaleina. Ili leishida, ili matamkhuikhavai amangla chihokhamiya. Huikhami Jishuna ili ringda khalei kho kachi mirin chili ithum avāva ringshapkhavai Varivara chang. Nawui teiteikhavai Jishuwui mingli masotmida seihā sāi. Amen. Ithum saikora Vareli yangkahai ningshimida, awui vang sāda, Khristali hamsangda, lo eina seihā sā, kimsāda khuiungsa, chichāna seihā sā. Chithāda sāda, sākahaiwui thili, thank God da khuida hānga. Thank God hi iwui ashili khalei kathara ringshitna. Nathumna hi mang kachida ili phaningung khavai sālu. Hiwui kathāda, nathumna khamui shaida, kala thank God hiwui eina mangda, Prohona marāranglakha eina tangda, awui kathi shākhi kasāna.